Azul fell-awen, azul fell-awen ay aytma. Donc, ass-ayi aql-aɣ dayi deg la Haute Ville, mais tikkelt-ayi mačči la Haute Ville n Guraya. Tikkelt-ayi deg lḥuma Rriḥ, ad ndimari ass-ayi, ad nebdu ass-ayi deg lḥuma Rriḥ. Dayi arraw n lḥuma. Ad nebdu ass-ayi d ubrid yettaran ar les 13 Martyrs. Waḥid abrid yettaran ar la Sifa, akken ma tettwalim. Ad wen-d-nwerri leḥwami tiqdimin, annect-ayi kelli nexdem-it i wakken iɣriben, niɣ imezdaɣ yellan dayi d iqdimen, les anciens, ruḥen, xaqen f umkan-ayi, nekkni atan ihi ad wen-d-nṣewwer i wakken ad temmektim, ad d-temmektim, u ad ken-iɛǧeb lḥal, ncallah. Ihi, aql-aɣ deg lḥama Rriḥ, taswiɛt-ayi. Ad nkemmel amecwar i wakken ad wen-d-nwerri leḥwami. Ṣbaḥ lxir a Ɛetman a yemma. Xir a Rezqi a yemma. Ihi, si nerza-d ɣer lḥuma-nwen, lḥuma-yi, amek i s-ɣaren? Lḥama Rriḥ. Lḥama Rriḥ. Lḥuma-inek taqdimt, yeɛni, kečč parmi les anciens, gar imezdaɣ iqdimen di lḥuma-yi. Anɛam, d acu i bɣiḍ ad d-tiniḍ i Lbeḥri Bijaya? D acu ara k-d-iniɣ, lɛeslama-inek, lɛerc lferḥ d ameqqran, ad terziḍ ar da ar ɣur-neɣ, imi ɣ-temmektaḍ, parce que lḥama Rriḥ, c'est l'un des plus anciens quartiers, il mérite toute une considération. Ad k-ibarek Rebbi, ay Arezqi a yemma, i lxedma i txeddmeḍ. Ihi, ɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, a Ɛetman a yemma. Nekki mačči d win yettṣewwiren yiwen umkan kan, nekki lukan akka ad afeɣ ad ṣewwreɣ akk Bgayet, niɣ akk Lezzayer s umata. Ihi, akken i ruḥeɣ la Haute Ville, iwsawen, ttruḥeɣ metwal les bâtiments, les Guraya, niɣ Lqawa Zubir, niɣ akk leḥwami, Sidi Ṣufi, d asawen, les bâtiments tiqdimin, la cour. Akken daɣen ad rzuɣ ass-ayi lḥama Rriḥ i wakken ad ṣewwreɣ akarti-yi, gar les quartiers iqdimen, acḥal i d-iɛeddan ass-ayi a Ɛetman. Imezdaɣ a Ɛetman, ad k-seqsiɣ, imezdaɣ n dayi, anɛam, azgen ameqqran ruḥen. Azgen ameqqran ruḥen. Anɛam. Azgen ameqqran ruḥen, ay Arezqi. De toute façon, lḥama Rriḥ d akarti, xilla medden i d-iɛeddan zi-s. Zemreɣ ad d-iniɣ balak la majorité n Bgayet i ikkel zedɣen dayi deg lḥama Rriḥ. Si llan, nekki kan, lfamilya-inu, ça fait depuis 47. Allah ibarek. Mi nezdeɣ dayi deg lḥama Rriḥ. Allah ibarek. Tanemmirt-ik a Ɛetman, ihi ad nkemmel amecwar i wakken ad d-nwerri leḥwami tiqdimin i yellan dayi deg lḥama Rriḥ, alma dayen ad nelḥeq anda? Ad nelḥeq ami Lḥum Ubazin. Ad nelḥeq ami Lḥum Ubazin i wakken ad d-nwerri leḥwami, tebɛet-aɣ-d, ad tmetɛem did-neɣ. Ad wen-d-iniɣ, ay aytma, attay lḥama Rriḥ, metwal lǧameɛ. Isem-is lǧameɛ ya Ɛetman? Isem-is Masjid Tawba. Donc, lǧameɛ n Tawba, yettawin akka à droite, yettruḥ ar Sidi Ḥmed. Lɛiḥerra, Lɛiḥerra, yettruḥ Sidi Ḥmed. Aytma, mazal-aɣ deg lḥama Rriḥ, ihi, i d-iqublen akka ixxamen d iqdimen, acḥal i d-ikkren deg ixxamen-ayi. Mazal-aɣ deg lḥama Rriḥ. Abrid ayen d-yettawi Ɛetman? Yettawi quartier romain. Quartier romain, niɣ yessufuɣ Dar Saqya, yessufuɣ les 13 Martyrs, a Sidi Wali. Ihi, Ɛetman, akka taswiɛt-ayi, nelḥeq-d, quartier romain. Nerza-d ar quartier romain, d wayi, qrib ad nelḥeq la branche mu yettarran ar Sidi Wali, waḥid Dar Naṣer. Waḥid, exactement. Akka? Akka. Ihi, attan Guraya tettbin-d akka, ma d-lḥeqt ɣer umkan-ayi, lḥaǧa twala d tamezwarut, d yemma Guraya. Exactement, ay Arezqi. Ihi, a Ɛetman, a yemma, anda-yaɣ toujours, anida tura? Aql-aɣ toujours deg quartier romain. Quartier romain. Quartier romain. Iwsawen akka i d-ittwalin akka, Ɛetman, isem-is umkan-ina? Akka iwsawen, les 13 Martyrs, non? Les 13 Martyrs. Les 13 Martyrs, dayi. Voilà. Anɛam, a Ɛetman? Amkan-ayi. Aql-aɣ deg la branche. Aql-aɣ deg la branche, zik. Tella yiwet n tala dayi. Anida? D'ailleurs, juste en face, ɣer-s Lɛin Rrabiɛ. Guraya. Ɛin Rrabiɛ, acu kan, dayi imarki-d abrid ɣer Guraya. Donc dayi Ɛin Rrabiɛ. Akka Ɛetman anda yettawi abrid-ayi? Ffɣeɣ dar Saqya, Sidi Wali, Lbaṭima. Voilà. Cité Mangin. Wayi abrid-a yettawi Sidi Wali. A Sidi Wali. A Cité Mohamed, Cité Mohamed, ṣaḥ, Cité Mohamed, Guraya, anda tebɣa truḥ. Guraya, Lbaṭima, la cour, Sidi Wali, ami dayen lḥumu Cercur, truḥ taki. Tzemreḍ ma teffɣeḍ ar Zigwat. Ar Zigwat, voilà. I umkan-ayi, Ɛetman? Abrid-ayi d asawen, yessuffuɣ ar Dar Naṣer. Ar Dar Naṣer. Wayi yettarra? Wayi yettarra Lḥam Rriḥ. Lḥam Rriḥ, toujours. Voilà. Aql-aɣ dayi deg l'intersection, tlata iberdan, tlata, yiwen yettruḥ ar Lḥam Rriḥ, wayi ɣer Dar Naṣer. Dar Naṣer yessuffuɣ Ɛetman anda? Akkin i Dar Naṣer, Aɣil Lberǧ, truḥ ami dayenni, Bulimaṭ, aya, Bulimaṭ wayi. Voilà, wayi yettarra ar Sidi Wali, truḥ takina, alamma d Guraya, Zigwat. Ayetma, akka tura, lweqt-ayi nuṭer-d deg ubrid ameqqran, quartier romain, i yettawin ar Sidi Wali akked Dar Naṣer, nṣubb-d yiwen ubrid d aḍyiqan, ur tesɛedday ara ṭumubil, isem-is, toujours isem-is umkan-a, Ɛetman? Isem-is quartier romain. Quartier romain toujours. Isem-is toujours quartier romain. Mais d amkan yellan f uḍar kan. C'est le fin fond. Voilà. Ihi, iɛawed lebni umkan-ayi. Xili imukan ɛawden lebni. Kra winna ixaqen f umkan-ayi, atay akka. Wayi yessufuɣ Ɛetman, wayi yessufuɣ. Un connaisseur, Ɛetman, ruḥ kan Ɛetman, ad k-ṣewwreɣ mliḥ, voilà, bravo, vous êtes un connaisseur, parce que ma tessneḍ amkan-ayi, c'est que nda. Ah ouais, bien sûr. Oui, qlil ad yessen amkan-ayi. Ihi Ɛetman n dayi, yessen amkan, Ɛetman Buɛekkaz, yessen amkan, donc yeɛlem d acu. Voilà. Ɛetman atan yetbeɛ iberdan iḍeyqanen, le quartier romain, i d-iṣubben. Anda yettṣubbu umkan-a ya Ɛetman, anda yettaṭar? Wa yezmer ad tettaṭar, la sifa. Aywa. Aywa. Ṣaḥit a Ɛetman. Romain. Nɛam a Ɛetman. Oui, d'ailleurs, aql-aɣ deg le fin fond, le quartier romain. Voilà, wayi, atan ttwaliɣ am akken, même ṭumubilat keččment-d am idday. Keččment-d, mais c'est un, il est fermé, hein. Il est fermé. D'ailleurs, c'est des anciens kan i izedɣen dayi. Des anciens i izedɣen dayi. Donc, imezdaɣ iqdimen i izedɣen kan dayi. Donc, myussanen ikil, yezmer lḥal, même dderya, llan wid i iruḥen ssayi, a Ɛetman. Llan, llan. Llan wid i iruḥen, llan wid i yemmuten. Wid i iruḥen. Ncallah ad walin la vidéo, ad sen-d-iqqel, yeɛni, pour la nostalgie, ad sen-d-iqqel ṛṛuḥ. Widak yemmuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Donc, aql-aɣ yiwen ukarti zdaxel Lḥam Rriḥ. Donc, quartier populaire, anda mazal arrac leɛben deg iberdan. La nostalgie, mazal arrac leɛben deg iberdan, mazal. Voilà, am zik. Voilà. Donc, imala, ayetma, mazal-aɣ deg les quartiers iqdimen, deg lkarti aqdim, deg Lḥam Rriḥ i Sufana, lǧameɛ, atan toujours, lǧameɛ ayen akken? Lǧameɛ n Zarit, Mesjid Tuba. Mesjid Tuba, voilà. Hi, mazal-aɣ waḥed d warrac n lḥuma, am zik. Leɛben lbalu, c'est un plaisir, hein? Ah, tas lbalu. Akken a mmi, bedreɣ tajaddit akka am zik. Voilà, voilà. Très bien, merci. Bon, taswiɛt-ayi, nuṭer-d ssayi deg Lḥam Rriḥ. Aql-aɣ nteddu meqbal la Sifa. Nṣubb-d syin-a deg Lḥam Rriḥ, s iwsawen deg Lḥam Rriḥ. Donc, nṣubb-d akka i wakken ad nruḥ meqbal la Sifa. Azul fell-ak a Ɛetman. Azul ay Arezqi. Amkan-ayi, am akken ttwaliɣ deg la Sifa tura aql-aɣ dayi. Aql-aɣ exactement. Ay imezdaɣ la Sifa, yiwet la partie gar lḥuma la Sifa dagi. Amkan-ayi iqubel Sidi Wali, iqubel xilla imukan daya, même lbaṭimat Sidi Ḥmed Ameqqran. Anɛam a Ɛetman? Donc, akken i as-ttmetti Arezqi, aql-aɣ dagi deg yiwen quartier, entre Lḥam Rriḥ, waḥed la Sifa. Amkan-ayi nekni neɣɣar-as le virage n Siqelwac. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, le virage n Siqelwac. Ihi, widak i yellan issen lḥuma-yi, ad kwen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ay imezdaɣ n dayen zik, widak daɣen i ixaqen f umkan-ayi. Umbeɛd amkan-ayi neɣɣar-as le virage n Siqelwac, parce que winna i izedɣen dayi d amezwar, ɣɣaren-as Siqelwac, netta i yezzenzen presque dayi i les habitants n dayi lkil. Aywa, d amdan isem-is Siqelwac, donc ṭṭfen-as akkenni, amkan-ayi ɣɣaren-as Siqelwac. Siqelwac. Ihi, amkan-ayi illa deg la Sifa, Ɛetman, akken i d-nṣubb syin deg Lḥuma Rriḥ, nelḥeq-d ɣer da, le virage-nni, ɣer l'intersection, nufa-d amkan-ayi, isem-is, neɣɣar-as le virage n Siqelwac, ɛla ḥsab n winna i yezzenzen akal dayi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛetman. Tanemmirt-ik, ihi, mala Siqelwac, ad t-yerḥem Rebbi, ad s-yeɛfu Rebbi. Ad t-Rebbi di lǧennet. Amin, ncallah. Ha, widak ixaqen f la Sifa. Cité Saɛid Bellil. La cité Saɛid Bellil. Aql-aɣ à gauche, bâtiment 3, à droite, bâtiment 2. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛetman. Ɣer-as bâtiment 2. Bâtiment 2. Tayi à gauche, bâtiment 3. Tayi en face, bâtiment 5. En face de bâtiment 5. La Sifa. La Sifa, ouais. Exactement. Bṣeḥ tayi le bâtiment 4. Donc, bâtiment. Tayi le bâtiment 4. Tayi ɣer iqubel akka bâtiment 4. Daymen aql-aɣ deg la Sifa, ay aytma. I widak ixaqen f ukarti la Sifa, ataya meqqar ad twalimt. Ɛetman, amkan-aya anda yettawi? Amkan-aya yessaṭer ala si Tudali. Aywa. Ala xmi. Aql-aɣ daymen di la Sifa. Widak ixaqen f la Sifa. Ad kwen-ṣewwreɣ deg tamiṭen. Lbaṭima-ya toujours Ɛetman, wa tayi. Bâtiment. Bâtiment 2, tayi bâtiment 2. Deg tamiṭen, deg tama nnayeḍ. Bâtiment 1. Widak ixaqen f la Sifa daymen, iɣriben, widak ireḥlen. Ihi, ad wen-d-werriɣ f acu txaqem, amkan f acu anda tzedɣem, anda tɛacem, temẓi. Ancien quartier daɣen, Ɛetman, anda i netteddu akka ɣer le virage-inna, isem-is umkan-in? Lḥum Ubazin. Lḥum Ubazin, mais Ǧameɛ Ccix Meẓyan. Ǧameɛ Ccix Meẓyan. Xaṭi, Si Ḥsen. Si Ḥsen. Ǧameɛ Si Ḥsen. Wah, oui, Ǧameɛ Si Ḥsen. Ɛetman, le quartier ancien dayi, llan dayi ɛmumi-k. Ɣur ɛmumi, ɣur ɛemti. Voilà. Ihi amkan-a daɣen iwula, Ǧameɛ Si Ḥsen, ata Ǧameɛ Si Ḥsen. D amkan iwulan. Widak ixaqen f lḥuma-yi, Ɛetman, meqqar ad tt-iwali. Anda yettawi quartier Ɛetman? Waya yessufuɣ ɣer Bumarci. Le virage-inu, mbeɛd ɣer la tourna. Anda? Mbeɛd yessufuɣ ɣer Bumarci, tzemreḍ ad teffɣeḍ ɣer Rabiɛa. Voilà. Ancien quartier Faṭma Uremḍan. Lḥum Ubazin. Lḥum Ubazin. Faṭma Uremḍan, d tayi la plaque, akken, dayi, Faṭma Uremḍan. Voilà. Dṛuj-a ancien. Yella deg zik. Ɛetman, anda yettawi ubrid-inna? Abrid-a yettawi ɣer dagi, Lḥum Ubazin, Wulṭac, ya. Yettawi ɣer polyclinique. D akessar? Yettawi ɣer polyclinique. D akessar ɣer polyclinique, voilà. Yessalay ɣer Sidi Ḥmed. Yettawi ɣer Wulṭac. Ɛetman, donc, sin iberdan-ayi, yiwen yettawi d asawen, anda? Waya ur yessufuɣ ara. Yessufuɣ ara, waya d akessar? Waya yessufuɣ ɣer polyclinique. Waḥid Wulṭac, polyclinique, waḥid? Aql-aɣ deg Wulṭac. Wulṭac, voilà, l'arrêt Wulṭac. Axakken. Yessufuɣ ɣer polyclinique. Donc, Wulṭac, akken ma tettwalim dayi. Voilà. Arrêt Wulṭac. L'arrêt. Aql-aɣ deg l'arrêt toujours, daymen. L'arrêt Faṭma Uremḍan. Donc, ataya ddruj-ayi, anda i yessufeɣ ddruj-ayi Ɛetman? Aql-aɣ netteddu ɣer Anali-agi, wala? Ma Anali ddruj-a, quartier, ad neffeɣ ɣer tourna n Ccix Meẓyan. Ɣer tourna n Ccix Meẓyan. Donc, yessufeɣ ddruj-ayi, la rue Faṭma Uremḍan, yessufeɣ. Nezmer ad nali ɣer la Sifa. Aya, aya, nruḥ ad nali. Tɛessast. Voilà. Donc, ancien quartier, wi ixaqen fell-as. Les anciens iṛeḥlen, neɣ les anciens i yecfan fell-as, widak iṛuḥen ɣer lɣerba, xaqen fell-as, ihi, d lawan ad teẓrem akarti, ad twalim akarti, uqal ad d-tesmektim ussan n temẓi, ussan n zik, les années 70, les années 80. Ancien escalier. Ancien escalier, oui. Donc, nuli-d si la rue, la rue Faṭima Remḍan. Faṭima Uremḍan. Ccahida Faṭima Uremḍan. Ad neffeɣ ɣer tourna Ccix Meẓyan. Ɣer tourna Ccix Meẓyan. Ccix Meẓyan Budriwa. Fell-as i tsemma la rue-agi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà, neffeɣ-d ɣer virage n Ccix Meẓyan. Voilà. Neffeɣ-d ɣer virage. Atan rẓan ya qerriw. Donc, Ɛetman. Ɛetman, ihi, atan neffeɣ-d ɣer daya, ɣer tourna n Ccix Meẓyan. Zik d acu yellan dihin? Zik yella lḥemmam daya, ɣer-as lḥemmam Umazir. Lḥemmam? Umazir. Umazir. Dihinna? Dihinna, juste en face. Donc, imala, mazal-aɣ mi d-neffeɣ syin-a deg tourna Ccix Meẓyan, aql-aɣ daɣen s iwsawen n tourna Ccix Meẓyan. Libɛad, yeɛni. Voilà, ça y est, di lḥum Ubazin d aksar. Neṭṭef-d akka d aksar lmersa, rna netwala wilaya. Voilà. هذا belle vue d'ailleurs. Belle vue. Iwula amkan-ayi. Ah, ouais. Déjà, isem-is iban. Amkan-a isem-is iban. Oui, amkan-a ɣer-as taɛessast n waṭu. Taɛessast n waṭu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛetman. Ihi, aql-aɣ deg taɛessast n waṭu. Deg lḥum Ubazin. Iwsawen, neqreb umkan-a isem-is Ɛetman. Amkan-a tura i d-yettwalin akka. Bu Yeblaṭen. Aywa, Bu Yeblaṭen, qrib, yeɛni nkemmel amecwar.